SIA-lertariumarimik ateqarpunga. Qasigiannguani inuuvunga. 1964-imi aggustip pingajuani. Taavalu Qasigiannguani peroriartorpunga. Qatanngutigiit arfineq-marluuvunga. Suli tamarmik peqqipput. Tallimanik meeraqarpunga, tallimaat tunniussaq. Taavalu arfineq-marlunnik ernuttaqarpunga. Imigassamik atuinik misileqqaarpara inuusuttunnguullunga. Kisianni anaanannguiarpunga, 17-iinnarnik ukioqarlunga, meeqqiulerpunga. Kisianni uillarnerma kingunilaannguaq imigassamik atornerluineq annertooq atugarilerpara. 89-imi imminorpoq. Taanna aallaavigalugu imigassamik atuinera aallartippara. Siullermik ulloq ataasiinnaasinnaavoq. Kisianni atuinera annertusiartornikuuvoq, ulloq ataasiinnaanngitsoq atuisinnaasarlunga. Meerannguakka iluamik paarissanagit, ilaquttanik paaritittarlugit. Uannut meeqqannullu aamma taanna annertoorujussuarmik sunniuteqarpoq. Soorunalimi misileraaffiit nalaanni annertoorujussuarmik aamma nammineq taakku atortarpaat. Anaanatut kisimiittutut pikkunarsinnaavoq. Tassa 89-iminngaanniit 2001 tungaanut imigassamik atuisuuvunga. Uineqqippunga 96-imi. Taava taanna tamaginneq atuisuuvoq, imigassaq ikiaroornartarlugu. Taava tassani atuinera annertusiartorpoq. Nammineq misigissutsinik oqaasinnguisinnaannginnera. Anniaraangama imigassamik qimaasarlunga. Aamma timikkut tarnikkullu annersagaanni tassani annertoorujussuarmik pigigakku. Taava saammarsaatitut annermik qimaaffigisarpara imigassaq. 2001-imi Isumaginnittoqarfimminngaanniit qinigassinneqarnikuuvunga. Aamma taamanikkut ulloq ataasiinnaanngitsoq imigassaq atortarpara. Meeqqatit imigassarluunniit. Soorunalimi qitornannguakka qinerpakka. Taamanikkut sorsoqaanga assorujorujussuaq. Imigassamik atuisorujorujuugama. Familiebehandlingeqqaarpunga sapaatip akunnera. Taava sapaatip akunni taanna qanoq pinerpoq anniaatikka ammaannarlugit. Familiebehandlingili naammassilluni. Taava qaqiffikkusullunga isumaginnittoqarfimmi qinnuteqarnikuuvunga akuerisaallungalu. Taava aallarnissama tungaanut ullua paasereerlunga qaqugu aallassallunga. Uanga nammineerlunga aamma aana tapussitorusullunga qinnuteqarnikuuvunga napparsimavimmi. Tigorusunnagu aallarnissama tungaanut. Taava qaqiffimmiilerlunga aatsaat taakku unitsippakka. Qaqiffinnerma kingorna, tassami. Oqaasinnguisinnaanngornerma kingorna. Arriitsunnguamik immitsinnut ammariartormeeqqakkalu pigilernikuuarput. Taavalu uanga nammineerlunga anaanatut soorlu siunnersuutinik tunniussisinnaanera taanna atugarisarpara. Ilikkariartorlugu. Soorunalimi atornerluisuuvunga. Taavalu inuusuttunnguullunga anaanannguiarnikuullunga. Soorlu massakkut eqqarsaatigileraangakku inuusartutulluunniit piinnarlunga soorlu meeqqiornikuuvunga. Imersimagaangama kanngusunneq suvunga. Imersimanerma nalaani, silaarunnerma nalaani suvunga. Taavalu miserratigerusunngilara meeqqanik nerisassanik sussaqartitsisannginneq. Aningaasat nungullugit, imigassamik atorsinnaallugit. Meeqqanut aamma sunniutilerujuuvoq taanna. Atornerluinerma soorlu angerlarsimaffik aamma toqqissisimananngitsuuvoq. Kamaaffiuvoq, annersaaffiuvoq. Imigassaq ikiaroornartorlu aqqutigalugit. Uanga nammineq imminut nalilissaguma atuinerma nalaani naleqanngilanga. aallarfissaqanngilanga anaanaanerluttoq. Ajukkunneq, kanngusunneq, annertoorujussuarmik piginikuuakka taakku. Aamma atuujunnaareeraluarluni soorlu imerajuttuuvunga aamma taanna nappaatigaara nalunngilara. Aamma misigissutsit oqaasinngorsimanngikkaanni, aamma arlaleriarlunga misigivara uanga nammineq ussernartorsiorneq. Sakkortoorujummik ussernartorsiorneq. Allaat ilaanni paajarsimeernikuuvoq kunilaarsinnaasariaqartarlugu. Qaangiuttarpoq. Taavalu uanga nammineerlunga pingaartitarilernikuuara, ussernartorsioruma oqaasinngortarnissaa. Oqaasinngortarnissaa. Uungaanna isigilersoorlunga ussernartorsiuleraangama avatangiisima qanigisama eqqaasittarpaannga. Tigugukku nalunngilaq sumut ingerlassallutit. Uanga peqqissiminngisaannarpunga qaqiffimmut qinnuteqarsimagama. Tassani ilinniarpara misigissutsima anniaatima oqaasinngornissaat. Annernartoq, uanga nammineerlunga oqaluttuarigaangakku oqartarpunga naqqinneqqaarlunga. Misigisimasakka annernarnerpaat oqaasinngorsimanngisakka qaqiffimmi aqqutalugalugit paanngorlungalusoq suliarivakka. Annernarnerpaat misigisimasakka. Qaqiffimmiinninni ilinniarpara oqaasinnguineq. Taavalu imminut uanga siullermik pikkoriffigisaara killiliisinnaannginneq. Akisoorujussuuvoq uanni taanna aamma misigissutsitigut. Killiliisinnaaneq annermik uannut aamma asaneq, uannut ataqqinissaq, uannut tatiginissaq. Taavalu qanoq misigiguma oqaasinnguisarnissaq. Taakku tamaasa aqqusaarpakka qaqiffimmi. Aamma peqqissimineq ajorpunga qaqiffimmiissimagama. Ukioq manna, ukiut 19-inngussuakka atuijunnaarninninngaanniit. Iluarisimaqaara atuijunnaarneq, qanoq inuunermi pilluarnartigisoq. Aamma oqimaattoqarsinnaavoq kisianni taakku oqimaattut oqaasinngorlugit erniinnaq suliarisinnaapput imaluunniit oqaasinngueqatigiilluni suliarisinnaapput. Aamma massakkut uanga atuijunnaarnermi iluaqutigivaa ila. Massakkut 17-imi ilinniarlunga aallartikkama isumaginninnermut ikiortitut. Ukiut kingulliit naammassivara. Massakkut oqarsinnaavunga ukioqqortusereeraluarlunga ilinniakkanik naammassinninnikuuvunga. Najugaqatigiiffimmi qajaasakkut sulivunga. Nuannareqaara aamma sullit nuannareqaakka. Aamma sullit tamaasa nuannarigaminnga. Blå Korsi tunuliaqutaralugu. Ukua ilinniartoqarfiit ima oqalugiariartorfigisarnikuuakka imigassamik atornerluinermut tunngasut, soorlu atornerluinerup kingunerisinnaasai. Taavalu aamma atuijunnaarnerup kinguneri pitsaasut. Taavalu atornerluinerup kinguneri ajortut. Majoriamullu efterskolimullu oqalugiariartortarnikuuvunga. 2010-mi siullermik pikkorissaqqaarpunga, Biibili aallaavigalugu uummatit anniaataannik aniatitsisinnaanermut siunnersortitut. Taanna aallaavigalugu ajornartoq tassami. Alloriaqqikkusuttut oqaloqatigisarpakka. Taavalu artorsaatsiminni aniatitsisinnaanngitsut soorlu oqaloqatigalugit, tusarnaarlugit, qinoqatigisinnaasarlugillu. Taanna pingasoriarlunga pikkorissarfiginikuuara. Taavalu massakkut akuttoraluarpoq taamannak oqaloqateqartarnera. Kisianni atorluarnikooqaara. 2001-imi qaqiffippunga. Kisianni aatsaat nammineerlunga Biibilimik tunisippunga 2008-mi. Taavalu kapitalinnguaq ataaseq atuartassagiga. Taanna innersuunneqarpoq. Qanoq soorunalimi atuartaleqqaarakku paasisinnaanngilara kisianni sivitsortillugu uummatinniitippara soorlu artorsaruma ilumut pinngortitsisumik qimanngisaannarpaanga. Artorsaruma sumut saaffiginnissinnaanera ilikkarnikuuara qinnuneq ila. Artorsarnerinnaanngikkaluartoq massakkut inuunera pillugu qujamasunneq, qujaneq, Guutimut qujaneq, atugarisorujuara. Pilluarnareqaara inuuneq massakkut atugara. Aliasuuffiinnaanngitsumik Biibili qupperlugu pini taanna siullermik taama atornikuuara kisianni massakkut qujamasuttaqaanga, qujaneq, qujaneq, qujaneq. Atugarisorujuara. Aamma tassani ilinniarakku inuuneq, inuunerup isumaa. Sumut, suna pitsaani atussavara. Soorlu aqqumma ajortumik pulaguma suut atussavakka. Siullermik massakkut ullut tamakkianngikkaluarlugit Biibili atuartarnera taanna ingerlappara. Eqqaasarigaanni massakkut inuunera tassami allanngornikuuvoq. Sisimiuniikkallaratta, taamanna aqagulullunga iterlunga, tujormillunga, annersagaanikuullunga aasiit. Usoralugit ilaqutariit peqqissumik inuunillit. Ila angerlarsimaffik imigassartorfiunngitsoq, kamaaffiunngitsoq, ikiaroorfiunngitsoq. Qamuuna iluunngarlunga inuuneq taanna qanoq pinerpoq, qanoq ilillunga toruna pissarsiarilara ila. Itisorujummik qamannga kissaatigalugu. Taava 2010-miugunarpoq uanga nammineerlunga angerlarsimaffinneerujoorlunga, qinorujoorlunga. Annilaarujunikuuvunga taanna pigilersimallugu. Angerlarsimaffik imerfiunngitsoq, kamaaffiunngitsoq, toqqissisimasoq. Qamuuna pilluaammerujorujuullunga, qujaniarlunga inunnut pinngortitsisunnut angerlarsimaffik taanna pigilersimagakku. Ila uanga nammineerlunga misilittakkakka aallaavigalugit, taamatut imigassamik atornerluisuulluni, oqaasinnguisanngikkaanni, soorlu nuanniilliorpunga assersuutigalugu. Qanoq pinerpoq, mattussimanartorujuusarami, inuiallu paasisinnaanngilaannga, kanngusuppunga, kisianni kanngunanngilaq. Alloriarnissaq, ikiortissarsiornissaq kanngunanngilaq. Sapilerpunga ikiulaannga. Ila uanga taanna pikkoriffiginikuunnginnakku. Taamatut napparsimaqatinnut oqaannarsinnaavunga ilumut alloriarsinnaavugut, ikiortissarsiorsinnaavugut, ikiortissarsiorneq kanngunanngilaq. Atukkagut uanga kisima taamanna atugaqanngilanga aamma allat taamatut atugaqarput. Oqaasinnguineq annikitsunnguamik aallarniutigalugu iluaqutaasorujuuvoq. Ullumikkut immap misigisimavunga. Aamma qaqiffinneq kanngunanngilaq. Inuunermut pitsaasumut ingerlariaqqissagaanni qaqiffik kanngunanngilaq. Uanga iluaqutigisimaqigakku kaammattuutigerusuinnarpara oqaasinnguineq, ikiortissarsiorneq taanna pingaarutilerujuuvoq.